Malawi Today. Chigawo chakumamawa mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli. Mama uno ndabwera okhumudwa zinthu zimene sitimayembekezera kuti amalawi tingazione, komano ambiri tikukhala tikuziona. Ndinali mmodzi mwa anthu amene ndinapita nawo ku State House kukaona kuti kwa gwanji chachitika ndi chani. Amalawi ndizomvetsa chisoni zimene sitinayembekezere kunena kuti State House ingakhale choncho, ndipo sindikudziwa kunena kuti mu nthawi imene DPP imalamula, mmene inachoka ku State House, ikanakhala kuti inapanga zimenezi ikanatha kubwereranso mboma. Uthenga wanga ndifuna upite kwa MCP. Ngati amalawi sazakhala nanu ndi chidwi, choza kuvoteraniso ni kukuyikani mboma ndi chifukwa cha zopusa zimene mwapanga, za uchitsiru zimene mwapanga. Tizitchula za uchitsiru chifukwa mwaononga property ya boma. Property imeneyi muli ndrama yanga, msonkho wanga ulimo. It's very unfortunately kunena kuti lelolo mungamakhale pansi ndikumakambirana zonoti muzabwerereso mboma. Iwalani, Malawi wake nduyo. Malawi sapanganika. Ma mistake okhaokha amene mmapanga muli mboma, now you are doing the very mistake imene muli kunja kwa boma. Momoti mukhale anthu osinthika, mwalephera kukhala anthu osinthika, simukuvomereza kuti mwachoka mboma. Let me tell you, ndinayankhula siku lina lake ngati wamisala kunena kuti simuzawina chisankho. Ndikufunanso ndiyankhulenso lero, mutsunge mawu anga, musunge deti. Ndiyankhulanso ngati wamisala, ndiyankhula ngati osuta chamba. MCP simuzabwereranso mboma. What you did to smash State House ndi zinthu zosavomerezeka. Izi ndi zimene zikuchita kusonyezeratu kunena kuti you are the one who killed Klaus Chilima. Anthu amene mukakhala pansi simmalesana kunena kuti ichi tisapange ndi choyipa, ichi tisapange ndi choyipa. Mukukaphwanya mtondo wa chimbuzi wa ku State House umene president wanu amakakhalapo nkumakazithandiza, lero mukukauswa. Unakulakwira nicha lero nkumapanga maplani onena kuti 2030 muzabwerere mboma. Mwauponda. Amalawi konse kumene muli mundimve audio yanga, do not make any mistake to vote again for Malawi Congress Party. Ndi chipani chimene chimakhulupirira kupanga zinthu zoyipa. Chimene mwaphwanyira State House ndicha. State House inakulakwira nincha. Bwanji osaka amenya amalawi amene akuchosa ninu pa udindo, chifukwa tu amakavota nda amalawi. Imakavota State House. Amalawi aku Nsanje, amalawi aku Lilongwe, amalawi aku Salima, amalawi achigawo cha kumpoto, amalawi achigawo cha kumwera, amalawi aku Eastern Region, amalawi aku Lower Shire ndamene akuchosa ni mboma. Koma lero mukukaphwanya kuswa State House. Muganiza ndi mbiri yanji imene ipite kumaiko ena. A President Lazarus Chakwera. You see, when people they are talking about Lazarus Chakwera, nkuteka president simukudziwa china chilichonse, simunatume munthu ina aliwonse. But now look, even maiko akunja azinena zonena kuti the going out president ndi anthu awo aunonga State House. Chipani cha Savage
chipani chama savage. Lero anthu akamayamikira DPP muzinezonoti ayi anthu DPP akuikonda chifukwa chani? Chifukwa ndi chipani cha anthu amene ali well educated, amadziwa kunena kuti this is not the right thing to do. Ndi chifukwa chake DPP imakana kuti ipange ma demonstration, imalolera kunena kuti amalawi amve kuwawa, amalawi aphunzire, amalawi adziwe choona chenicheni kuti kodi chabwino ndi chani pakati pa MCP ndi DPP. Amalawi anaziwa okha, nchifukwa chake anasankha kunena kuti we need to vote back for DPP kuti ibwererenso mboma. Atasiyanisa pakati pa MCP ndi DPP, amanena kuti bola nikoni DPP koma osati izi. Lelo you make it worse, lelo you make it worse. After killing Chilima, lelo mukupitaso kukaswaso State House, nde mukuganiza kuti mubwereraso mboma ngo mwaulemba mwaponda madzi. MCP, you are not going back in government. My message to all Malawians wherever you are, do not vote for MCP again. Even if they change the name of the party, even if those people, they will go to register another party, but we know the members amene anali ku MCP. Message hii ndizikhala ndikuipitisaso ipite kwina kulikonse mpaka chipani chimene chichifike pa Japoni na kuti chata. Khalidwe loyipa limeneli mwalitengera kuti State House inakula kwira nicha. Zizindikiro zonena kuti simuzabwereraso mboma ndi zimene mwazipangazi kuswa State House. Lero kuti musankhidwe mbwerere mboma muzikakhala kuti chifukwa State House yomwe ayiphwanya. Mzimu wa bingu wa Mtalika use mumtendere. The man who build, the man who construct, the man amene anabwera ndi nzeru yokamanga State House manager. Unfortunately, anakaimanga State House kwa anthu osayamika. I'll call like that. Anthu osayamika. Kukupasani chitukuko cha State House, lelo mukupita kukachipanya. Kutera kumufuna musegule mafuna msegule kukhale dambo era nyawo. Anthu omvesa chisoni. Nde muzipita mukakhale pansi ndikumakhala ndi maganizo zonoti we want to bounce back, we want to come back in government. Which government are you going to come back? We Malawians, we are not going to tolerate this nonsense. Abonikali ndo kumene muliko, Lighton kumene muliko, you need kwaya nkhula anthu amenewa. Anthu osamva, Kondwani Kachamba, Wabakiri TV, you need to come out. Anthu osamvawa, this party MCP must go forever. Zochitisa manyazizi kumbiri ya dziko. UDF inachoka mboma, UDF sina panye. Abakiri Muluzi amene analimbana nako kulimbana nako kwa bwino anakweza zanja ndikunena kuti ndiponso tinena kuti sikuti anakweza zanja koma anavomereza mmene zinthu zinakhalira kunena kuti no nzanga chabwino ndinali naye wandisiya wapanga chipani chake anavomereza koma sana auze a UDF kunena kuti tiye tizikaphwanya zinthu. Sindikudziwa kuti ndi dziko liti limene mukapange kampeni kunena kuti mukakhala mboma. This one imene mwaphwanya ujeni mwaphwanya State House imene mwayiyambaso di kampeni ya 2030 munampha Chilima munazichita di kampeni munazichosa mboma chifukwa cha zimenezo. Now iyo phwanya State House kampeni so ina imeneyi ya 2030 tizauza Malawi kuti chipani ichi sichikuyenereka kubwerera mboma chinaphwanya State House. I'm very disappointed. I'm very disappointed. And olemekezeka apito Mtalika izi musazisire pamenepo.
izi msazisire pamene pangati kuli kusuma, mumsumire Chakwerayo, iyeyo ndiye azika asaka anthu amene apanga zimenezizi. This is very necessary. We can't allow this to happen in our country anymore. And chipani ichi cha Malawi chipite chite. And that DPP do not allow anyone wa MCP kulowa kuchipani cha DPP. Aona kuti hapa ngabwanji ngati akufuna azikalowa zipani zinazo musalole. Ndipolo amanganya musalole wa MCP kubwera kuchipani kwanuko. Azakuonongera ni chipani chanicho. Ino UDF musalole MCP kubwera kuchipani kwanu. Mwasiye avundire komweko, aolere komweko. Adziwe kunena kuti kukhala ndi anthu bwino ndi chinthu chofunika. What they did is wrong. What they did is wrong. Chinthu chikakhala kuti chalakwika, we need to talk. Palibe kunena kuti timsekelele munthu chifukwa chonoti iye anali mboma tiziopa. No. This is not the time. This is not 1962, 1972. We are talking about new generation. This is 2025. We are going towards 2026. Lero mukaphwanye State House. Mukakhale pasi kwa MCP. Mukakhale pasi kwa MCP ndanya matano. Simukubwereraso mboma. I swear before my God. Malawi wanji wopusa amene akatenge voti yake ndikukaivotera MCP 2030. Mayamba kuzipangaso di campaign. Zinayamba chonchi nthawi ya Chilima. You were thinking. You were clever. But what happened? You are out of the government. You are not going back in government. Simungatiphwanyire nyumba ya boma. Maiko akunja aziticha. Maiko akunja akaona zimenezi aziticha. Achakwera, Richard Kimwendo Banda, Moses Kunkuyu, Amayo Kangati Mamuna, akama jacket. Ndikuberezanso, ndikupempha Apito Mutharika, ndikupempha Namalomba, ndikupempha Achaponda, ndikupempha Gangata. Konse kumene inuyo muli mumve audio yangai kunena kuti mukuyeneka izi kuzifufuza. And imfa Chilima ija yambe kufufuzidwa. Anthu awa atitola ifa Malawi. Anthu awa atitola. State House inakula kwiranicha. Amalawi mukutha kuona nokha. Sizodikiraso kuti ya Comrade Ntanyi wayankhule, Boni Kalindo ayankhule, Lighton Mangochi ayankhule. Kuphwanya State House, osachita manyazi, osatsutsana. Lero nkumakhala basi kumanena kuti we want to come back in government. Which government are you going to come back? Which government are you going to come back? So chitisa manyazi. Mupite ku executive kwanu kumkakambirani mwauze kunena kuti Ntanyi watu watokota, Ntanyi watu wayankhula. Palibe amene angasekerere zopusa ngati zimenezi. Palibe munthu amene angasekerere zopusa ngati zimenezi. Ndipo mukuyenereka aboma musalole wina aliyense amene amagwira ntchito ndi boma la MCP kumayenda naye limodzi. Akuonongani. Dzulo nalephera kubwera ndi programu chifukwa cha vuto la magesi ma internet. Ndibwera ndi programu ya Eskom komanso mkatimu nati nkhani ya immigration, ndiliso ndi nkhani ya polisi. Ku polisi konde ndifuna ndiauze a IG. Ndifuna ndiauze IG ndipo ndikuuzani kuti boma lakuti kuli officer in charge amene amatumikira MCP mukamsamuseko
akachokeko mwikeko anthu ena kamwika wa UDF kamwika amene amakonda chipani cha PP ka amene amakonda refu ka amene ndi support wa chipani chanji koma aliyense wa MCP sakuyenereka kugwira ntchito ndi boma ilili. With this nonsense zimene aziyambazi ku immigration mutikonzere ku immigration kumene kuso kuli ambira MCP kuli bwino achoke aziona mopangira mwake dziko tizikhala mwamantha dziko tiziwopa chipani. ndilokhumudwa kwambiri zamanyazi anthu akutimbira telefoni kuchoka ku Namibia kuchoka ku Swaziland kuchoka ku South Africa. Antonio, what is happening in your with the outgoing government? Why they smash State House? I'm very disappointed. DPP, you need to follow up all these things.